Hambai. First of all, I would like to thank God. Thanks to my president and my cabinet colleagues and social medias and to all from different parts of Tripura. Ang tini iro kudok haino kok sanani nangkha. Tamni bagwi hinkhe ang English bai mang sakhe khroksa khroknwi siya bujiya wngmano. Kokborok bai sakhebo ang u bisingni kok abono ang bwkhani bisingni srai srai khe ang sai maya. Aboni bagwi takhuk bukhukrok tini nirok tongde tongthokjago sari. Oro to janthum se ble. Nan lung ma hoi, nan nom no, unai ngai, hongrai himanganti ai hun. This is the time to build the temple of love. This is the time to build the temple of peace. And this is the time to build the temple of unity. Tini i jagao ang shortly, briefly, importance of education kisa share khlainai. Education no chini solution. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, nini somoi ani somoi to chwng okrarok pai thangkha. Chini next generation tabuk cherairokno chwng kaham khe twi dulnani nangnai. Chwng education no important royani bagwi tini i jagao sok phaikha. Chwng ageni simi chwng sikkito wngkhe education no kaham khe chwng rwngkhe chwngno aswk chini kenarok thokok manglak. Tai oro unity ni thansani kok ang nirokno sanai, je jagao hamjakmani tongo, a jagano khakchangma tongo. Hamjakma tai khakchangma tongmani jaga, a jagano thansa tongo. Aboni bagwi takhuk bukhukrok chwng hano de hamjak, tai dophano de hamjak, ha tai dophano hamjak khe phaidi chwng kok thaisa sanai. Kaitorni hamjakma bai munusuni hamjakma, political thansa, abo srapsani bagwi se. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, chwng chini bobisot, chini future ni bagwi chwng uansuknani nangnai. Abo hinkhe education number one, number two hinkhe thansa, aboni ulo hinkhe human rights. Tabuk chwng borok rok chini manusik odhikar se siya. Manusik odhikar siyani bagwi tabuk kenarok minister no porjonto thokogwi tongo. Ang jail bisi noi dui maso tongjak. Ukil rok, judge rok, bwswk khe chwngno thwngwi tongo, chini rang chawi tongo. Blank khata se asami rokno signature lao. Chwng siya rwngyani bagwi. Chini manusik odhikar, human rights, fundamental rights tongo. Chwng siya, tamni bagwi siya hinkhe chini thani sikha obab. A sikha no tabuk education no chwng important ronai, ronani nangnai, chini borok no thansa tubunani, chini lama tai kwrwi kha. Thansa simi se tongo. Tai u thansa no chini ha kiphil tubunai. Nirok takhuk bukhuk rok unai jai tingai. Thadim kan rangai roi. Kaham khe khnawi tongdi. Tabuk chwng nok kaisa bai nok kaisa se mile maya. Hinte community ni bisingo, society ni bisingo chwng bahai khe thansa wng mannai. Bo Debbarma, bo Jamatia, bo Rangkhol Koloi, obo hai chwng halam hinlaio. Chwng borok dopha kaisa se chwng. Kaisa tongkhe chwng ha sakani, no evil can stop the power of unity. Lungrumun ngin oi am kle, unitedly oi am kle, thansa tongkhe ha sakao chwngno kebo stop khlai maya. Evil porjonto stop khlai maya. Thansani phan. O age, a few months thangkha. Bangladesh ni situation chwng nuk ble. Student organization tai bebak mass people ni phan bai Prime Minister no dethrone.